Hello friends, good morning. In the last lecture, explain introduction to microeconomics and macroeconomics. And in this lecture, explain introduction, historical review, scope and subject matter of microeconomics. Today we are discuss features of microeconomics. First one point, study of an individual economic unit. Microeconomics is the study of small behavior individual economical unit. Means, for example, individual price, individual income, particular commodities, individual industries, etc. सूक्ष्म अर्थशास्त्र में छोटे वैयक्तिक घटक की वर्तणूक की पढ़ाई की जाती है. जैसे फॉर एग्जांपल्स किसी भी कमोडिटी की डीप एंड डिटेल स्टडी. मीन्स फॉर एग्जांपल्स डिफरेंट प्राइजेस फॉर द डिफरेंट कमोडिटी एक्सेट्रा. Second one point is a price theory. Microeconomics is also known as price theory. So what price theory? Price theory means how determinations of the price of commodities and service. For example, tomatoes price is 40 rupees, potatoes price is 60 rupees. So any commodity and service determinations price means that's determination process explained in a microeconomics. And how determinations price of factors of productions. Factors of productions, 4 factors: land, labor, capital and entrepreneur. Given the payment, rent, wages, interest and profit. So 4 factors price determinations explain the study in microeconomics. So सूक्ष्म अर्थशास्त्र में किसी भी कमोडिटी एंड सर्विस की प्राइस कैसे निश्चित की जाती है या फिर किसी भी फैक्टर्स के पेमेंट के प्राइस कैसे निश्चित होती है इसकी पढ़ाई की जा सकती है. सो देयरफॉर माइक्रो इकोनॉमिक्स इज आल्सो नोन एज प्राइस थेरी. थर्ड वन पॉइंट, पार्शियल इक्विलिब्रियम. Microeconomics explain partial equilibrium. Partial equilibrium explained by Professor Alfred Marshall and Professor Cournot. Equilibrium analysis means equilibrium positions analysis of an individual economic unit. Equilibrium positions of an individual economic unit, for example, individual consumers, individual firms and individual industry. Equilibrium positions of the individual unit. But in microeconomics, every individual's unit is a separate and detailed study. For example, individual consumers, its income, its demand, then its other expenses, and at the same time not include for the individuals other means फर्म्स बिहेवियर या फिर प्रोड्यूसर्स बिहेवियर. सो सिंपली एनी इंडिविजुअल्स कंटेंट एक्सप्लेन इक्विलिब्रियम लेवल एट रीच टू द लास्ट वन इज द इक्विलिब्रियम मीन्स बैलेंस. सो माइक्रो इकोनॉमिक्स एक्सप्लेन द पार्शियल इक्विलिब्रियम. Next one point means fourth one point, based on certain assumptions. Microeconomics is depend upon the basis on the certain assumptions. Explain the 2 factors. First one is the ceteris paribus. Ceteris paribus means other thing remaining constant. For example, different law of DMU, law of demand, law of supply, law of इक्विमार्जिनल यूटिलिटी. सो हमारे अर्थशास्त्र में मीन्स सूक्ष्म अर्थशास्त्र में जो अलग अलग सिद्धांत है उस सिद्धांत में सेटेरिस पैरिबस को एज्यूम किया जाता है. जैसे फॉर एग्जांपल लॉ ऑफ डिमांड, चेंज ओनली प्राइस, अदर फैक्टर रिमेनिंग कांस्टेंट. अदर फैक्टर मीन्स वहाँ पर प्राइस, income, advertisement, size of the populations, etc. So other factors is a constant and only change the price. So it is simply explained the microeconomics is based on certain assumption. And second factor is a microeconomics explain means analysis, full employment, pure capitalism, laissez-faire policies and etc. One is the फुल एम्प्लॉयमेंट मीन्स माइक्रो इकोनॉमिक्स में परफेक्ट कॉम्पिटिशन्स होती है, पूर्ण स्पर्धा, फुल एम्प्लॉयमेंट पूरी रोजगारी रहती है, प्योर कैपिटलिज्म पूरी भांडवलशाही रहती है एंड फेयर लेसे पॉलिसी मीन्स नो इंटरवेंशंस ऑफ द गवर्नमेंट. बट इन रियल लाइफ these 4 points are not meet
in any content. So simply microeconomics is a neglect for the interdependence variable. But actually microeconomics based on the certain assumptions means these two factors. First is the ceteris paribus and second is the a 4 point means pure competition, pure capitalism, perfect competitions, laissez-faire policy, and last one is the next one point means fifth one, slicing method. Microeconomics uses of the slicing method. So slicing method means divide method, split methods. It means divide out of the whole economy. For examples, microeconomics study of the individual unit out of the whole means out of the aggregate unit. For example, study of the individual demand out of the aggregate demand, study of the individual price out of the aggregate price, study of the individual income out of the national income. सो माइक्रो इकोनॉमिक्स में इंडिविजुअल यूनिट की पढ़ाई की जाती है, बट जो होल कंटेंट है, जो लार्ज कंटेंट है, उसके कई डिवाइड किए जाते हैं, डिवाइडेस होते हैं और उसके बाद वहाँ पर इंडिविजुअल्स पढ़ाई होती है. जैसे फॉर एग्जांपल हमारे कंट्री में टोटल डिमांड कितना है और उसी डिमांड को जब हम लोग डिवाइड करेंगे सो उस डिमांड के हिसाब से हम लोग इंडिविजुअल डिमांड की स्टडी करेंगे. हम लोग हमारे लाइफ के हिसाब से देखेंगे. जैसे फॉर एग्जांपल्स मैंगो, कटिंग द डिफरेंट स्लाइसेस एंड कंज्यूम दिस. सो सिंपली एक्सप्लेन द डिवाइड ऑफ द मैंगो मीन्स कटिंग ऑफ द स्लाइसेस, मैंगो स्लाइस, एप्पल स्लाइस. So simply microeconomics uses of the slicing method means divide methods या फिर split method of the whole economy. Next one point is a use of marginalism principle. So use of marginalism principle explained by Professor Alfred Marshall and with popularized by the marginalism principle. So what marginalism principle? Margin means total brought in additional one unit change total quantity. So it has the margin of any consumers, any producers to take the decision. Means as a crucial decisions, important decisions depend upon the margin. For examples, one person consumes vada pav. So first vada pav given 10 rupees and purchase. So वहाँ पर to get utility means marginal utility is a 30. Second vada pav purchase again additionally give the 10 rupees means to get marginal utility is a next one less means 20. So it has the complete margin means 20 marginal utility and 20 rupees. So these consumers not purchase additional one content. So any customers, any producers, importance of the margin. So therefore marginalism principle it is important in microeconomics. Next one point means seventh one point, analysis of the market structure. Microeconomics analysis of market structure means in this syllabus explain chapters forms of market and price determinations. Different markets, its price determination, its impact of the people, etc. For example, perfect competition. Perfect competitions means fairly large number of sellers एंड बायर्स मीन्स लार्ज नंबर ऑफ सेलर्स एंड बायर्स. जिस मार्केट में अनलिमिटेड सेलर्स रहते हैं उस मार्केट को परफेक्ट कंपटीशन कहा जाता है. सेकंड वन मोनोपोली कॉम्पिटिशन्स. मोनोपोली कॉम्पिटिशन्स मीन्स मैक्सिमम टाइम्स अ सिंगल सेलर. So single seller market means monopoly competitions. Third one is the monopolistic competition. Monopolistic competitions means less than perfect competitions and more than monopoly competitions. Seller, it is said that monopolistic competition. Monopolistic competitions find in real life. For examples, use of the many commodities day to day. For examples, different soaps, paste, cold drink, etc.
So this commodity add in monopolistic competition, and in this year additional one market, name of the oligopoly. Oligopoly means few market या फिर few sellers. So this study explained in microeconomics means analysis of the market structure. And last one point, limited scope. Microeconomics limited scope comparatively macroeconomics, because microeconomics study of the small behavior individual economic unit, does not study macroeconomical problem means economical problem. For example, challenges of the populations, poverty, unemployment. This study not explained in microeconomics. Next one is inflation and deflations means महंगाई and सस्ताई, economic growth, balance of payment, international content, etc. And therefore microeconomics is a limited scope comparatively macroeconomics. So in these lectures explain 8-point features of microeconomics. Again repeat that. First one, study of an individual economical unit. Second, price theory. Third, partial equilibrium. Fourth, based on certain assumptions. Fifth one, slicing method. Sixth one, use of marginalism principle. Seventh one, analysis of market structure. And last one, limited scope. सो सभी पॉइंट आप सभी स्टूडेंट को अपनी नोटबुक में मीन्स जो क्लास नोटबुक रहेगी उसमें इस पॉइंट को नोट डाउन करना है, उसके बाद स्टडी करनी है और ये लेक्चर सुनते समय भी अपने पास बुक रखना है. सो आपको उस पॉइंट का अंदाज़ा आ जाएगा और उसी हिसाब से आप लोग अच्छे से इसे समझ पाएंगे. ओके, थैंक यू.